Omo hai kheno chini TTAADC hapang omo hai kheno borokno chwng khelani thwngmani yagulo chwng borokno borokni prize money tei borokni wish rwnai, chwng trophy rwnai borokno. Hambai jotono chini elakani takhuk tei Tini ADC hapang sub zonal wise tini match choli tongo. Oro Sibaijala zonal ni bisingo je tongmani sub zonal, Gabudi sub zonal tai Mohanbhog sub zonal final match thwngwi tonglaio. Tabuk bat khai tongo Gabudi sub zonal. Tini champion wngnai jebo khoroksa, jekono sub zonal team. Oboni bisingo chwng nai tongo Sibaijala sub zonal team tamkhe kwrak khaiman. Abo chwng tini oro je thwngnai performance select khaijaknai. Tei kaisa chwng o ADC haphangno hambai ma rwo. Tangwi hwnkha khe chini borokno khela dula o teibo tisana bagwi. Omo kheno football o bo haikhe khaiwi already paikha, tabuk cricket o bo khai tongo. Chini para amchai rogo kaham khe chini borok thwngkwrwng tongo. Abono tisana bagwi ekta uddog najakmani. Tei kaisa wngkha chini student tai sikla chwrairok hamya lama himwi tongo, drugs omo hai chawi kwbangma koboljak. Aboni theke bo phiyogwi kaham lama tunani o uddog. Hwnkhe kha khaio tabuk ADC hapang wngmani pore tini omo khe football tei cricket je uddog namani player rok bo kaono ar nukjakmani jara drugs chanai rok bo aste aste kisa komwi tongo. Kha khaio omo khe jodi no khai tongkha khe chwng chini jara student, jara youth tongnai amchaini jara nesa chanai tablet, drugs aborokno chwng jaga tumano chaya rok khaiwi chini lama kiphilwi tumanna hai ma tongo. Khe chini somajno teibo chwng saka tisa manna hai ma tongo. Hambai. Ema to jara para amchai tongnai rok to thwngnai kwrwng hwnwi to kunu kwrwi, jotono thwnglai. Chwng chwrai phuru rogo chwng para para thwnglaio, ja ja area wise khe chwng thwnglaio, ba para kaisa khe thwnglaio. Jotono thwngo. Hwnkhe abo kintu gap wng thangkha. O gap wngphuruno tabukni wngkho drug rok chanani chengo. Hwnkhe omo khe thwngkha khe jara drug chanai rok bo tamung khela o nuknai, khela thwngnai. Hwnkhe abono nugwi bini chamani mind je tongmani abono change wngwi khela dula dige mon wano. Khela dula rogo bini thwngkha khe bini mind alada uansuk phainai hwnkhe no jara hostel hwnkhe bo porima dige bo bini bwkha hapnai. O thwngmungni je kwplai rokno bwswk rok sorkar bai yapharnai? Eno to sub zonal wise hwnkhe to tabuk tini je thwngwi tongo final match. Je sub zonal ni champion hwnkhe 25,000, jara runners hwnkhe bono khe 20,000 khe rwjaknai. O khel thwngmung pandao tini sabo nograi wngwi phai? Oro to nograi ni executive member bono gwnang Suhel bo manjak phaikha. Tai manjak phaikha chini MDC hai khe ba chini Sibaijala ni zonal chairman bono gwnang Masumbo Debbarma manjak phaikha. Tai ko manjak phaikha chini bono gwnang Rakesh. Tai kwbangma hai kheno chini jara social activist wngkha tongnai rok borok khai manjak phaikha.